Pob un tafarnau jysau agor, ond be di'r oes dwi yma fo ti. Cario yn llawn, disgwyliwn am y wawr, dy gwmni sy'n gwneud fi wedi. O sam reswm fi di fod yn edrych nôl ar ein atgofion ffwrdd, dy gwmni sy'n gwneud fi wedi. O sam reswm fi di fod yn edrych nôl ar ein atgofion ffwrdd. Mae'n bellach yn 3 o'r gloch yn y bore, a dwi mor effro ag erioed. Sa llwn ar ser yn gwneud ei mwyaf o noson mor byr. Cario yn llawn, disgwyliwn am y wawr, dy gwmni gwneud fi wedi. O sam reswm fi di fod yn edrych nôl ar ein atgofion ffwrdd, dy gwmni sy'n gwneud fi wedi. O sam reswm fi di fod yn edrych nôl ar ein atgofion ffwrdd. Dy gwmni sy'n gwneud fi wedi. Sam reswm i ni fod yn edrych nôl ar ein atgofion ffwrdd, dy gwmni sy'n gwneud fi wedi. O sam reswm i ni fod yn edrych nôl ar ein atgofion ffwrdd. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr i'ch weld yma, a dyna mae gennych chi ddewis, felly os ydych chi eisiau aros am hynny i weld Gary Sneijder, mae o yma am 2:30 neu mae bwcas a stodyn Palasprint am 3 o'r gloch, felly mae'r dewis fyny i chi. Felly wylad ydych chi yma am 2:30 ar gyfer Player of Classics. Diolch yn fawr.